Бүгінгі күнді бі аймандағы сос білтірі алдағы музейінің Татьяна Чүкпеева ұстыпша. Мария Читаева дек мұнды өрнеместің сығары. Ол экскурсовод. Перкел жеткін шоны ең пастап тадыры білеріндер керші, анан кербі тағзар базы қызыл қаядар алшырша. Қызыл қаяданды табығынар қия хостар, аны күйшіп сізгізлерге. Базы қызыл қая. У позы санульше сакральный чир и крепость Свеянду паршпазы. Хайдада музейде туристтердин көп сабазы өнүндө шылы күндөрдө келше. Сос билтириндегилер ал жылдардын жок шылын андык пустарында удурлапчылар. Кыскада дизайн уланна салып басқа оңдойлар тогуз. Школа заячурчепс пи аймагынын хостера. Садикстер мастер-класстер апарчепс, уроктер күзідірге, выставкалар күзчепс олғанарға, ну, хайде чоқтерге, ну, олардың пик мұнды, мұндық доғыз балғылыз я парче. Асхысыр аймағының тоже үгіретшілер, хықыршылар пісті. Музей сырырды алжытып бөчөрімнің басқа, шет специалистер болған адымның үнерінді музейді аймақ марық байрамнар ертішілер. Тестег андағы үлігін 13 февральді болар. Ол алып 2016 тіп марық. Бей аймандағылар аны Черсубыз арычылық жызының күніне шартшылар. Анды арылы зарға сағақшылықын үйленерге бұл күнерді музей ұстық бастан зар айленерге керек. Бір сөзінің тигер алтындағы музей 9 жыларынан шұрта сақкерері бөгінері көп. Қызыл қая запарзы, ақуты кізілер күйістберге қайдық, анды чақайықтыр емінің үш жылыр қайдық, можын чақайықтерігі емінік отыр. И вот андық емені экскурсия оларға темнегі. Аға қолзада шайғы тұсты сос білдірі алдағы музейді ербін тойын етірерге бұса қыспар. Саға мұл тұсты ол үлкінің программызы темнілші, қығырталар ұзылшылар. Бей аймандағы музейнің пөгіл беніштікін сұрый бар. 2012 жылды тадыр еблерінің хости базып бір түрі бұдыры басылы бұсыған. Анны келген жоны азырер орын едірге пөгін тұчатқынар. Жауыл тасыл бұрған. Анны темге сығарып, кафе азы басшан кізілі табылған болзы, оғаш асып болы жақтыпша музей ұсылық жызы. Кафе бұл музейде кереклі, рақы жерден келген кізілі анды азыры бұстырырға.